Halo bro, selamat datang lagi. Di video kali ini saya akan membuat sebuah gerinda sederhana dari bekas dinamo dinamo mesin jahit. Untuk mendapatkan dinamonya, teman-teman bisa mencarinya di barang bekas ya. Dan kepala mata gerindanya ini juga dapat dari barang bekas di sini seperti ini. Ini sudah saya las di sini ya teman-teman. Ini bisa diputar. Nah seperti ini untuk menaruh gerindanya, mata gerindanya. Nah, bukan hanya itu teman-teman, nanti akan kita pasang sebuah alat lagi untuk mengontrol kecepatan gerinda buatan saya nih. Nah, alatnya seperti ini harganya sangat murah teman-teman. Ini bisa deh, ini di toko online sudah banyak ya. Langsung saja kita buktikan kekuatannya seberapa kencang dia dengan controller pengontrol kecepatan. Nah, kita gunakan alat itu. Saya rakit dulu. Untuk teman-teman jangan lupa tekan tombol subscribe di bawah ya, biar tidak ketinggalan uploadan video yang sangat bermanfaat selanjutnya. Untuk keamanan, kabel wajib dibalut ya, dengan apa saja yang penting bisa untuk membalut. Berisik. Oke, saatnya uji coba. Kita alas pakai kardus supaya tidak konslet. Kasih tanda dulu di sini. Dan subscribe-nya teman-teman jangan lupa. Dan kita colokkan. Oke. Nah, apa nggak hidup? Duh. Nah, ini dia teman-teman. Kita putar. Suara dinamonya agak kasar karena barang bekas. Dan untuk pengontrol kecepatannya sudah banyak dijual di toko online.
Untuk teman-teman jangan lupa ya tekan like, komen, dan subscribe, karena di channel ini banyak tutorial yang saya bagikan setiap minggunya dan itu sangat bermanfaat. Dinamo ini dinamo mesin jahit. Ini sudah ada keterangannya di sini. Dan ini biasanya banyak di barang bekas. Ada yang putus kabelnya. Kalau yang alat ini baru saya beli di online. Oke, begitu saja. Dadah.